Халын жытыстарды мадыр алды, чухта сенен көдірерге көп тоқ сетіл барды. Анын көрімін 2 хадлығына школы жазапсты, анды 250 олғаны көренче, культура дұрызы бөтірілген андоқ алдағы библиотека орнықша. Бұнады дезен тегірі пүдірі басталыпсты. Анзы тектен немес. Хака серінде христиан аркештінізін тарыдырына мадыр алдағы тегірі олық қозым еткен. Ол 1912 жылды бүдірілген болған. Совет үлгізі тұрыпсқан да, аның доғызы тоқтадылған. Анды тезен клуб азыпсқанар. Шешонның сағызындағы кештініз шоқ еділбен. Алды тегірі пүдірерден ері шоқ үрттөс апарылған. Мадырдағыларының сағызы пола жылды чұртосқа керіліп бастапсты. Мен сақчым пыстың алғы церков керек. Читтір церков құчырылыр, рағыш пістір. Паллярын крест хыту жүрірғы чөрірлер. Мен сақчым церкіп күжілерді піріктірір, чақшы чұрташқы тарттыр. Тегіріп шон көзіне бүдірілші. Аға болған әкізі позының қозымын ит болар. Алды ақшы шер шөрім чарылған. Аға мадырдағыларлан емес, өдек басқа да шерлерді шұтып жатқан кізілер қосылшалар. Ағысты орындағы идінжектер тайғы да ұзырып, постарох сығаршалар, брусға шаршалар. Бүдірік тоқыстарының ұстық жезі Николай Протасовтың шоғының тегіріптің тұрозы бір аярызына тұрғызылып барар. Ағыс шарым шалжа құрғер, анаң істед асындағы жазылы тоқыстар басталып зар. Бүдізі хостыры бұ храм, аға епископ Амфилохийның ады берілер. Ол ызғыды болып, бастып мадыр анаң аңжул алырды шұртан. 1937 жылды аны репрессия тартып атшылғанар. Храм ал ортызында тұрғызылшы. Анын пөзі 14 метр болар. Неме чоқ терзің, темге сықпарза, тегіріп ал көремін тың жазапзар.